नमस्कार। मैले इलेक्ट्रोनिक थ्योरी अफ भ्यालेन्सी बन्डिङ सम्बन्धी डिस्कसन गर्दैछु। यो सिटिभिटी डिप्लोमा इन कम्प्युटर इन्जिनियरिङ फर्स्ट अन्डरको केमिस्ट्री अन्तर्गत पर्दछ। यो एटमिक स्ट्रक्चर हो। यो सोडियमको एटमिक स्ट्रक्चर देखाएको छ। सोडियमको एटमिक नम्बर 11, त्यही भएर यसको प्रोटोनको सङ्ख्या पनि 11 भयो। र पहिलो सेलमा 2टा इलेक्ट्रोन रह्यो, त्यसपछिकोमा 8वटा, 2 4 6 8 10 भयो। सबभन्दा बाहिरको सेलमा एउटा इलेक्ट्रोन छ। यो सबभन्दा बाहिरको सेललाई भ्यालेन्सी इलेक्ट्रोन भनिन्छ र सबभन्दा बाहिरी सेललाई भ्यालेन्सी सेल भनेर भनिन्छ। र त्योभन्दा भित्र भ्यालेन्सी सेल अथवा भ्यालेन्सी इलेक्ट्रोन भन्दा भित्रका इलेक्ट्रोनहरूलाई कोर इलेक्ट्रोन भनेर भनिन्छ। कोर इलेक्ट्रोन, भ्यालेन्सी सेल. Valence electron, the outermost shell electrons in the valency is the valence electrons or the electrons located valence shell of an atom. These electrons involved in the forming chemical bonds. Such as covalent or ionic bonds. The number of valence electrons often determines an element's group number in the periodic table. Core electrons, अघि मैले भने भ्यालेन्सी इलेक्ट्रोन भन्दा भित्रका भ्यालेन्सी सेल भन्दा भित्रका सेलमा भएको इलेक्ट्रोन कोर इलेक्ट्रोन हुन्। सोडियमको हेर्ने हो भने 8 2 10 टा इलेक्ट्रोन कोर इलेक्ट्रोनमा पर्यो। यो बाहिरको सेलमा इलेक्ट्रोन भ्यालेन्सी इलेक्ट्रोन पर्यो। The electrons in that are not the valency shell and the core electrons, they occupy the inner electron cells and not involved in chemical bonding. Core electrons shield the valence electrons from the attractive force of the nucleus known as electron shielding. Inert gas. The elements of group 18 of periodic table is called inert gas. The valency of inert gas elements are 0 and also called zero groups, and unreactive due to valence electron shell is completely filled, making it stable and unlikely to gain, lose, or share electrons. It's also called noble gas. Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, यिनीहरू चाहिँ इनर्ट ग्यास हुन् अथवा नोबल ग्यास ग्रुप हुन्। लाई जीरो ग्रुप पनि भनिन्छ। लेविस डट सिम्बल, a way of representing the atoms of the molecules by showing the electron dust surrounding the element symbol. One bond is represented by the 2 electrons. Number of covalent bonds is determined by this formula, S equal to n minus V over 2. S number of covalent bond, number of electrons required. Okay, S means number of covalent bonds. N means number of electrons required to complete octet or duplet. B means number of valence electrons. Hydrogen is duplet. Boron is the exception, that is the 6 electrons. Duplet means 2 electrons. Octet means 8 electrons. यो हाइड्रोजन पेरोक्साइड हो। हाइड्रोजन पेरोक्साइड को
number of bonds, um, 6 आउँदो रहेछ हाइड्रोजनको एउटा यो अक्सिजनले हाइड्रोजनको एउटा इलेक्ट्रोन लियो र यो अक्सिजनको एउटा इलेक्ट्रोन लियो यसरी 8 इलेक्ट्रोन बनायो अर्को अक्सिजनले पनि यो हाइड्रोजनको एउटा इलेक्ट्रोन लियो अनि यो अक्सिजनको एउटा इलेक्ट्रोन 8 बनायो सो अक्टेट भयो यो हाइड्रोजनले यो अक्सिजनको एउटा इलेक्ट्रोन लियो आफूसँग एउटा इलेक्ट्रोन छ यसरी डुप्लिकेट भयो यसरी लेबिस डट सिम्बल्स हामीले धेरै मल्टिप्सहरूको बनाउन सक्छौँ सल्फर डाइअक्साइड ओजोन हाइड्रोजन नाइट्रोजन अक्सिजन मिथेन वाटर एमोनिया इथाइन क्याल्सियम कार्बोनेट पोटासियम सल्फेट बोरोन ट्राइफ्लोराइड सल्फ्रिक एसिड सल्फर हेक्साफ्लोराइड आइरन हेप्टाफ्लोराइड एमोनियम यसको हामीले लेबिस स्ट्रक्चर हामीले बनाउन सक्छौँ write the basic assumption of electronic theory of the valency. Electronic theory of valency, the capacity of an atom to take part in the chemical combination is determined by the number of valence electrons, that is electrons present in the outermost orbit of an atom. Atoms with the 8 electrons in their outermost shell are most stable except helium. Most of the atoms to acquire octet and the tendency to cause the chemical combination. कुनै पनि एटमको केमिकल कम्बिनेसनमा भाग लिन सक्ने क्षमता क्यापासिटी अफ एटम केमिकल कम्बिनेसन कसले डिटरमाइन गर्छ त भन्दाखेरि डिटरमाइन बाई द भ्यालेन्स इलेक्ट्रोन्स द्याट इज द इलेक्ट्रोन्स प्रेजेन्ट इन द आउटर मोस्ट सेल भ्यालेन्सी इलेक्ट्रोनमा भएका इलेक्ट्रोनले त्यो एटम केमिकल कम्बिनेसनलाई डिटरमाइन गर्छ अर्थात् त्यसको भ्यालेन्सीलाई डिटरमाइन गर्छ 8 इलेक्ट्रोन तिनीको बाहिर सेलमा 8 इलेक्ट्रोन छ त्यो स्टेबल हुन्छ हेलियम भने 2 भयो भने स्टेबल हुन्छ त्यसलाई हामीले डुप्लेट भन्छौँ मोस्ट अफ ट्राई टु एक्वायर अक्टेट इन टेन्डेन्सी टु कज केमिकल कम्बिनेसन अब आफ्नो अक्टेट पुरा गर्नको लागि इलिमेन्टहरूले चाहन्छ र के हुन्छ त केमिकल कम्बिनेसन हुन्छ यो पछाडि छ केमिकल अक्टेट पुरा गर्नको लागि 3टा काम गर्छ या त इलेक्ट्रोन लुज गर्छ अथवा गेन गर्छ या त सेयरिङ गर्छ Atoms absorb their electronic configuration of inert gas that is obtained by loss or gain or mutual sharing of electrons. The number of electrons lost or gain or mutual sharing by atom is valency of that atom. यदि त इलेक्ट्रोन यसले गेन गर्छ शेयर गर्छ अथवा म्युचुअल शेयरिङ गर्छ भने त्यसलाई हामीले भ्यालेन्सी भन्छौँ The attractive force which holds the various atoms or ions together in different chemical species called chemical bond. अब केमिकल कम्पाउन्डमा अथवा केमिकल स्पिसिसमा एटम्स अथवा आयन्सहरूलाई एक ठाउँमा राखेर जुन फोर्स छ त्यो राख्ने फोर्सलाई हामीले भन्छौँ केमिकल बोन्ड वाट इज द अक्टेट रुल जनरली द एटम्स एक्वायर द 8 इलेक्ट्रोन्स इन द भ्यालेन्स सेल टु गेट स्टेबल नोबल ग्यास कन्फिगरेसन इज कल्ड अक्टेट यदि बाहिरी सेलमा 8 इलेक्ट्रोन भएर यदि स्टेबल हुन चाहन्छ हुनसक्छ भने त्यसलाई भन्छ हामीले अक्टेट भनिन्छ केही अक्टेट रुलका एक्सेप्सन पनि छन् जस्तै हाइड्रोजनको 2टा इलेक्ट्रोन मात्रै हुन्छ त्यस्तै बोरोन ट्राइफ्लोराइड र एल्युमिनियम ट्राइक्लोराइडको 6टा इलेक्ट्रोन हुन्छ अक्टेट रुल क्यान नट एक्सप्लेन द एक्जिस्टेन्स अफ आयरन हेप्टाफ्लोराइड फस्फरस हेप्टाफ्लोराइड यसको हामीले अक्टेट भन्दा बढी इलेक्ट्रोन भयो IF7 भनेको 7टा बोन्ड हुन्छ 7 मा 14 भयो PF6 भनेको 6टा बोन्ड 7 मा 12 हो
Octet rule failed to explain the compound formation of inert gas like xenon fluoride, xenon oxyfluoride. Xenon त के छ हामीले अगाडि भन्यौँ इनर्ट ग्यास, नोबल ग्यास, जेरो ग्रुप भनेर भन्यौँ अर्थात् यो अक्टेट कम्प्लिट छ तर चाहिँ यसले कम्पाउन्ड बनायो यसलाई पनि अक्टेट रुलले एक्सप्लेनेसन गर्न सकिन chemical bond it is the result from the electrostatic force of attraction between atoms with opposite charge or through the sharing of electrons chemical bond कसरी बन्छ त भन्दाखेरि यो एउटा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स अफ एट्र्याक्सन हो एटमहरुको बीचमा जस्तो चार्ज अर थ्रु द सेयरिङ अफ इलेक्ट्रोन्स इलेक्ट्रोन सेयरिङबाट आउने जुन इलेक्ट्रोएट्र्याक्टिभ फोर्स छ त्यसलाई हामीले भन्छ केमिकल बोन्ड जसले चाहिँ अपोजिट चार्ज हुन्छ अथवा इलेक्ट्रोनको सेयरिङ हुन्छ त्यसबाट जुन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आउँछ त्यो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सलाई हामीले के भन्छौँ त भन्दाखेरि केमिकल बोन्डिङ भनेर केमिकल बोन्ड भनेर भन्छौँ केमिकल बोन्ड दुई तीन प्रकारको हुन्छ हामीले यहाँ पढ्छौँ इलेक्ट्रोभ्यालेन्ट बोन्ड्स और आयनिक बोन्ड्स इलेक्ट्रोन्स आर एक्चुअली ट्रान्सफर्ड फ्रम द आउटर अर्बिट अफ वान एटम टु द आउटर अर्बिट अफ द सेकेन्ड एटम एउटा एटमबाट अर्को एटममा यदि इलेक्ट्रोन्सहरू ट्रान्सफर भयो भने त्यस्तो बोन्डलाई हामीले भन्छौँ इलेक्ट्रोभ्यालेन्स बोन्ड्स अथवा आयनिक बोन्ड्स जस्तै सोडियम क्लोराइड म्याग्नेसियम अक्साइडमा हुन्छ सोडियममा भएको आउटर मोस्ट इलेक्ट्रोन एउटा इलेक्ट्रोन हो त्यो इलेक्ट्रोन टोटली कहाँ ट्रान्सफर हुन्छ त क्लोरिनमा ट्रान्सफर हुन्छ र सोडियममा प्लस चार्ज हुन्छ क्लोरिनमा माइनस चार्ज हुन्छ यो दुईटा चार्ज आएपछि कुन फोर्स निस्कन्छ त हामीले अगाडि पढ्यौँ इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स आउँछ त्यो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भनेको के हो त भन्दाखेरि इलेक्ट्रोभ्यालेन्ट बोन्ड अथवा आयनिक बोन्ड हो Electrovalency refers to the number of electrons an atom loses or gains to form an ionic bonds. इलेक्ट्रोभ्यालेन्सी भनेको त्यो आयनिक बोन्ड बनाउनको लागि कतिवटा इलेक्ट्रोनले लुज गर्छ अथवा गेन गर्छ त्यसलाई हामीले इलेक्ट्रोभ्यालेन्सी भनिन्छ इट इज अल्सो डिफाइन्ड एज द मेजर अफ द एटम्स एबिलिटी टु कम्बाइन विथ अदर एटम्स बाई ट्रान्सफरिङ द measure of define measure of the atom's ability to combine with other atoms by transferring electrons. इलेक्ट्रोन्स भ्यालेन्सी भनेको यसले कतिवटा इलेक्ट्रोन लुज गर्छ अथवा कतिवटा गेन गर्छ अथवा यसले कतिवटा इलेक्ट्रोन लुज गर्न सक्छ त्यो एबिलिटी मेजर गर्नुलाई के भनिन्छ इलेक्ट्रोभ्यालेन्सी भनिन्छ जस्तै सोडियमको इलेक्ट्रोभ्यालेन्सी 1 भयो क्लोरिनको इलेक्ट्रोभ्यालेन्सी 1 भयो सोडियमले इलेक्ट्रोन दिन्छ +1 क्लोरिनको इलेक्ट्रोन दिन्छ -1 General properties of ionic compounds, nature of bond, it shows the ionic nature and two ions held together by the strong electrostatic force of attraction. State ionic compounds exist in solid state, that is crystalline solids. Boiling point and melting point, ionic compounds shows high melting and boiling point due to strong electrostatic force of the attraction. Solubility. Ionic compounds are soluble in polar solvents but insoluble in the organic solvents. Hardness and brittleness. Ionic compounds are mutually hard and brittle because of their strong electrostatic force of attraction between the opposite charged ions arranged in the crystal lattice structure. यो कडा र पटपट भाँचिने खालको हुन्छ किन त भन्दाखेरि त्यहाँ के हुँदो रहेछ strong electrostatic attraction between the opposite charge. दुईटा अपोजिट चार्जको बीचमा के रहेछ इलेक्ट्रोस्टैटिक एट्र्याक्सन रहेछ electrical conductivity. Ionic compounds does not conduct electricity due to not movable ions with region of tightly packed but in a state of the fused or dissolved state in polar solvents conduct electricity due to movable ions. Covalent bonds. The bonds formed by म्युचुअल सेयरिङ अफ इलेक्ट्रोन अब इलेक्ट्रोनहरुको एक आपसमा एटम्सहरुको बीचमा सेयरिङ गरेर यदि बोन्ड बन्छ भने त्यसलाई भन्छ हामीले कोभ्यालेन्ट बोन्ड जस्तै हाइड्रोजन र क्लोरिनको बीचमा इलेक्ट्रोनको सेयरिङ हुन्छ र कोभ्यालेन्ट बोन्ड बन्छ इलेक्ट्रोभ्यालेन्ट बोन्डको इलेक्ट्रोभ्यालेन्सी भए जस्तै कोभ्यालेन्ट बोन्डको कोभ्यालेन्सी हुन्छ कोभ्यालेन्सी इज द नम्बर अफ इलेक्ट्रोन पेयर्स अफ एटम्स शेयर्स विथ अदर एटम्स टु फर्म द कोभ्यालेन्ट बोन्ड दैट इज नम्बर अफ इलेक्ट्रोन नम्बर अफ कोभ्यालेन्ट बोन्ड्स कोभ्यालेन्सी भनेको कतिवटा कोभ्यालेन्ट बोन्ड बनाउन सक्छ त्यसलाई हामीले कोभ्यालेन्सी भनिन्छ
It represents the atoms combining capacity in the covalent compounds. For example, hydrogen shares 1 electron, so that covalency 1. Oxygen shares 2 electrons, covalency 2. Nitrogen shares 3 electrons, covalency 3. General properties of covalent compounds, nature of bonds. Covalent compounds contains covalent bonds, and covalent compounds bonds are directional nature in, that is, covalent compounds shows fixed geometry. State, most of the covalent compounds are in the solid, liquid, and gases, but most of the covalent compounds are in the solid state due to large surface area and high polarity. The molecules are bonded together by either hydrogen bonds like in water and van der Waals force of attraction. Melting point boiling point covalent compound का melting the boiling point lower हुन्छ किन हुन्छ त भन्दाखेरि due to weaker force hydrogen bond अथवा van der Waals force of attraction among the molecules. Solubility, generally organic compounds are insoluble in polar solvents but soluble in the organic solvents due to high polarity and hydrogen bonds. Space isomerism, certain compounds, covalent compounds shows isomers, ethanol and dimethyl ether. Nature of reaction, the reaction takes place in the molecular nature and reaction occurs by breaking old bonds and forming the new bonds. Coordinate covalence or dative bonds. अब हामीले आयनिक बोन्ड्स र इलेक्ट्रोभ्यालेन्ट बोन्ड्स अथवा कोभ्यालेन्स बोन्ड्समा के हुन्थ्यो इलेक्ट्रोभ्यालेन्स बोन्ड्स भन्दाखेरि इलेक्ट्रोन्सहरू टोटली सेयर हुन्थ्यो टोटली ट्रान्सफर हुन्थ्यो भने कोभ्यालेन्ट बोन्ड भन्दाखेरि म्युचुअल सेयरिङ हुन्थ्यो अब कोर्डिनेट कोभ्यालेन्ट बोन्ड भन्दाखेरि सेयरिङ त हुन्छ तर म्युचुअल हुँदैन वान वे हुन्छ द कोर्डिनेट कोभ्यालेन्ट बोन्ड इज फर्म बाई सेयरिङ अफ lone pair of electrons with electrons deficient species. For example, ammonium ion. It is represented by the arrow pointing from the donor to the acceptor. यहाँ एमोनियाको लोन पेयर छ यो लोन पेयर हाइड्रोजनसँग इलेक्ट्रोन छैन इलेक्ट्रोन डिफिसिएन्ट छ यसले शेयर गर्छ यसलाई भन्छ हामीले कोर्डिनेट कोभ्यालेन्ट बोन्ड्स. Coordinate covalency and coordinate covalent compounds. Coordinate covalency is the number of electrons pairs of an atom share with other electrons deficient atoms to form a coordinate covalent bond or dative bonds, that is number of coordinate covalent bonds. One atom acts as a donor, provides both electrons. The other atoms acts as the acceptor, provides an empty orbital accept electrons. General properties of coordinate covalent compounds. The properties of coordinate covalent compounds lies between covalent and ionic compounds due to sharing of electrons come from the only one atom. Difference between the ionic compounds and covalent compounds. Ionic compounds are crystalline solids made of ions. Covalent compounds, gases, liquid or solids made from molecules. High melting and boiling points, low melting and boiling points. Conduct electricity when melted. Poor electrical conductance in all phase. Many soluble in water but not in non-polar liquid. Many soluble in non-polar liquids but not in water. Distinguish between ionic and covalent compounds. Covalent compounds, the compound is formed between the two non-metals that have the similar electronegativities. Electronegativities लगभग बराबर भएका एटम्सहरुको बीचमा covalent compound बन्छ. Neither atom is strong enough to attract electrons from other. इसलिए अर्कोबाट इलेक्ट्रोनलाई अट्र्याक्ट गर्न सक्दैन. For stabilization, they share electrons from outer electrons orbit with the others. यसले के गर्छ त stabilization को लागि इलेक्ट्रोन शेयरिङ गरेको हुन्छ. तर आयनिक bondsमा an ionic bond is formed between the metal atom and a non-metal. Metal र non-metal को बीचमा बन्छ. Non-metal are stronger than the metal ions and get electrons by easily from the metal. यसमा बन्डिङ बन्दाखेरि non-metal ले इलेक्ट्रोनेगेटिभ बढी भएको हुनाले मेटलको भन्दा मेटलबाट इलेक्ट्रोनले सजिलै इलेक्ट्रोन तान्छ. The stabilization, these two opposite ions attract each other and form ionic bond. In covalent bond, both atoms are contributing same number of electrons to the bond, but coordinate covalent bond, 2 electrons are donated by the single atom. In covalent bond, the electronegativity difference between the two atoms, but in the coordinate covalent bond, type of polar and covalent bond is forming. An atom is the molecule should have a lone pair of electrons in the coordinate covalent bond
formation but not require lone pair electrons in covalent bonds. कोभेलेन्ट बोन्ड भन्दाखेरि लोन पेयर हुनु परेन, तर कोर्डिनेट कोभेलेन्ट बोन्ड भन्दाखेरि लोन पेयर र एउटा डेफिसिएन्ट ग्रुप हुनैपर्छ। कोभेलेन्ट बोन्ड इलेक्ट्रोनेगेटिभ डिफरेन्स बिट्विन द टु एटम्स, but in the coordinate covalent bond type, polar covalent bond is forming. कोभेलेन्ट बोन्ड इलेक्ट्रोनिक डिफरेन्स एटम्सहरूको बिचमा इलेक्ट्रोन डिफरेन्स भयो हुन्छ, तर कोर्डिनेट कोभेलेन्ट बोन्ड टाइप अफ पोलर कोभेलेन्ट बोन्ड, कोर्डिनेट बोन्डमा पोलर कोभेलेन्ट बोन्ड भन्छ। In the coordinate covalent bond, both atoms are contributing same number of electrons to the bond, but in the coordinate covalent bond, two electrons are donated by coordinate covalent bond को definition नै त्यही हो, एउटा एटमले अर्को इलेक्ट्रोनलाई सेयरिङ गरेको हुन्छ, तर कोभेलेन्ट बोन्डमा बराबर सेयरिङ भएको हुन्छ। Okay, thanks for watching and request you all like, comment, share and subscribe. Thank you for the patience. That is now. Bye bye. See you again.